Heqbyaer sanqbof ardanq bae-eu dawq. Pawrluv sanqbof heu taf-anr AD 61 heu kaq-anr bof-euq mae. Teungae Lormav meuq-anr irkanr lafkhoer bi kaflanr taq-euq dovlar-eu laer ghae ngae, maqngeur nar dovlar hawr tiqkhaeq nar bof-euq gar dur-eu mae. Sanqbof heu taf-anr hawngae, sanqbof heu nar-aq, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu Heqbyaer-eu Kalizaq deuq-anr bofnaeq-euq laer siqlar-eu mae. Tiqghaq nav Kalizaq pyeuf-eu myanrlar-euq khawf, dzar yawghanr maqngeur-eu aqcoer-anr dur-eu Miqyaer-euq dawq-anr tafler-awr, dzawdanq yabae-eu garkawv deuq-anr keuvni ya dzaw luf-a siq. Tov-aer par ghae gar, Yurdav zanr-euq aqyuif deuq hawr-eu aqyawfmaf-anr ghaq bif-eu deuq nyaeqsuf lar-eu mirnae, aqyawfmaf-euq nuijan shaqzanq naqlar paq-aer ghae-eu mae. Lavtsoeq-eu deuq, Kalizaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanq gar cawba naeq-eu mawrlar-eu jeq maqjav laer khawf aer nya-eu mae. Aerkhawf, Yurdav deuq nar-aq, muiq-eu uqduq tanqnymr nymrma maqaer, pirma maqaer, jeqzaq lawr-eu shaer-eu jeq maqaer, Morseq-euq zanrdawq khofdawq maqaer, Aqbyaqhaq-anr keuvni caw nya-eu garkawv maqaer jav-eu mae. Pawrluv, Heqbyaer Kalizaq deuq-anr bofnaeq-euq heu nar-aq, mqtav mardir pyeuflar-eu Kali-anr dawqpae taq-awr, uqduq tanq-eu jeq-anr bi jan zif lar-eu gharduq mae. Uqduq tanq-eu jeq heu nar-aq, Irsaqleqlav deuq uqduq tanq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Pawrluv-euq sanqbof heu nar-aq, Morseq-euq zanrdawq-anr caw tae luf-eu Heqbyaer Kalizaq deuq-anr jir gardanr tsoeq-eu mae. Heqbyaer sanqbof gaqnar yawhuiq 13 hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr nae 3-anr keuvni nar-aq, Heqbyaer sanqbof lafkhoer-euq garkawv daqma hmq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teunar, Kali, mqtav ghaqkhaer deuq hawr-eu Morseq navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu garkawv-anr dzawrnaeq taq-euq mae. Yawhuiq 4-anr nae 10-anr keuvni nar-aq, Yeqsur, mqtav pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Aqyawf uqduq tanqnymr lafkhoer gar mr-eu iqbaxzaq pyeuf-eu Yurdav-euq pirma deuq navmaqtser dzaeq-eu mae. Yeqsur byankuf-awr iqbax maqanr-eu mirnae, aqyawfmaf-anr maqdur-a. Yurdav-euq pirma deuq yawqnan navluf zaqlanr-eu iqbax gharduq ya lawr ya shaer-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae lawr-euq shaer-euq jeqzaq teu nar, iqbax dawqtawvluf-anr maq tsiqshawr naeq nya-a. Yeqsur mqtav davler-awr, tiqpov taef-aer lawr-awr, mqmaq maqbyav yarzir bigmq-eu gharduq, aqyawf-euq byankuf-eu tsawrhaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ler-euq mae. Aqyawf-euq kakhof-eu jeq teu nar, dawqmaq sarjax yawshuif uqduq pyeuf-awr, Morseq tsawrkaq pyeuf-eu dawqmaq sarjax yawbae hmq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 9-anr saeqghawv heu-aq, nymq-mr-euq aryaq heu-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae laer Pawrluv aer-eu heu nar, mirtsaq khoertav jav-eu Morseq nae ghawv-euq saeqghawv-anr aermawf-euq mae. Saeqghawv heu hmq-anr uqduq tanq-eu jeq hawr-eu lawr-eu jeq teu nar, iqbax dawqtawvluf-anr maq tsiqshawr naeq nya-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq nae ghawv-euq saeqghawv maqngeur-eu hmq nar, huiqdzaeq-eu mae. Saeqghawv teu hmq nar, Kali nae lawr-euq jeq-anr ghoe-awr, Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq-eu gharduq laeqhmq naeqtaq-euq jeq teu pyeuf mae. Lawr-eu jeq teu nar, byankuf-awr, aqdui-anr Miqyaer-euq dawqpae aqmyanluf bijawr ghae-eu mae. Yawhuiq 10-anr nar, Kali-euq zaqlanr deuq yarkhaq dar-eu arnan ngaeq-aer paelar nar ngaeq-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu gharduq bawqdzaq-eu jeq-anr maq byaerdzaeni yamr davlef mae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 11-anr nar, jan-eu jeq-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teugar jan-eu jeq baqdanae maeqboeq nae maqaer, aqlaf nae maqaer, tiqbyan tiqlof mr-eu khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq deuq-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Yawhuiq 12-anr nar, khaqduq ni ghae-eu khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-euq tsawrhaq khoerdeuq aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf-eu garkawv yagui-euq ma. Khoernar, Pawrluv sarkir khar huiq-eu ghaq nar Yeqsur mae. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saq ngae keuvni jan-eu ghaq aqyawf baqdanae ma laer aer-eu mae. Kali lof-aer jan-eu jeq-aq, muiq-eu shawr-eu mrjeq sharkawv-anr hawngae mawrlar-eu mae. Teumirnae Pawrluv yawhuiq 13 jir ler dzaq-anr, aqyuif aqnyir Kalizaq lof-aer tiq ghaq tirghaq aqmyanluf gaq-awq. Sheuqdanq dzaqtaf-eu jeq-anr tsawrhaq yawqghaq navluf yataq huiq-awr, nawmaf khoertav aqyuif aqtsu geuf-eu deuq aerdawq yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr Heqbyaer sanqbof-anr gui ngae, Pawrluv Kalizaq deuq-euq uqduq tanq-eu jeq muiqdzaeq-eu garkawv-anr yawkhav-aer ngaeqkeuv taq gar haw taq. Khoernar, aqdui Saqdaq-euq mirtsaq bi lavcawv gar dawq jawq-aer jan-eu jeq ya lavzif taq gar jir haw taq-euq uqtaf, Miqyaer mqtav pirma yawhuiq ghaq pyeuf-awr, aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer sanqpaq geuf-eu Yeqsur-anr zmq-awr, iqbax hawr-eu shir-eu jeq-anr mqmaq maqbyav yarzir lavcawv byov gar jir haw taq.